izerfan-nsen, les droits-nsen, s uzref agraɣlan, s le droit international. Azref agraɣlan, le droit international, yeqqar-d dakken yal aɣref di ddunit, chaque peuple dans le monde, ɣur-s azref ad yidir d ilelli, ɣur-s le droit i wakken ad yili ɣer yiman-is. Chaque peuple a le droit de disposer de lui-même. Ass-agi ayen i d-nessutur d azref, c'est un droit, ur nenɣi, ur nuker yiwen. Syin d afella, anabaḍ aqbayli aɛḍil iḍfer-it-id imseɣret aqbayli, l'hymne national kabyle, anda t-ncennu i wakken ad d-nbeggen taqbaylit-nneɣ, i wakken ad d-nbeggen amennuɣ-nneɣ, i wakken ad d-nbeggen tissas-nneɣ, i wakken ad as-nini i wigad-agi i iḥekmen di Lezzayer, ay akken tebɣu tili tizzeɣzeɣt-nwen, ay akken tebɣu tili tizzeɣyult-nwen, nekkni ulac tuɣalin ar deffir, abrid-nneɣ ɣer zdat, win iteddun ɣef tidet yessawaḍ, am akken i t-yenna gma-tneɣ Ferḥat Mhenni. Syin d afella, neẓra yakk aqbayli yezmer ad yellaẓ, ad yeffad, yeqbel leḥbus, yeqbel ula d lmut. Tella yiwet ur tt-iqebbel ara, d akken ad s-ibeddel yiwen isem, ad as-ibeddel yiwen laṣel, neɣ ad as-ibeddel tameslayt. Ɣef wayagi, nhegga-d imiren ayen umi neqqar takarḍa n tnekkit, la carte d'identité kabyle, swayes i s-neqqar i udabu-agi n Lezzayer, nerẓa ccada-k, ur k-nugad ara, ɣas ulamma tella cclaḍa-nni, la carte d'identité-agi n Lezzayer neswal-as cclaḍa. Nessufeɣ-d tin i tt-yifen, ha-tt-aya. S tagi i d-nettberriḥ, neqqar-d nekkni d Iqbayliyen, mačči d Iɛraben, mačči d Iṛumyen, mačči d Izzayriyen, mačči d ayen nniḍen. Syin d afella, nenna-d dakken aɣref, un peuple, i wakken ad d-ibin di ddunit, ilaq ad yesɛu kra n uzamul, un symbole, swayes ad t-id-ɛeqlen medden belli d netta mačči d wayeḍ. Azamul-agi d annay aqbayli, c'est le drapeau. I tikkelt tamezwarut deg umezruy n talsa, c'est pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, ilaq ad t-id-terrem di lbal-nwen, anda annay, le drapeau, d aɣref i t-ifernen, c'est le peuple kabyle qui a choisi son drapeau. Nexdem tamzizzelt, nexdem lvuṭ s tefrat, yufrar-d wannay aqbayli ara nessali ass-agi. Annay aqbayli ara nessali ass-agi mačči seg igenni d-yeɣli. Selleɣ tikwal i kra qqaren-as, snulfan-t-id kan akka, ḍeggren-t-id. Ala, annay aqbayli s wazal-is d lqedr-is, yesɛa anamek, yesɛa lmeɛna. Ma yella yella annay azzayri, le drapeau algérien, yexḍa-yaɣ, ixdem-it-id Messali Lḥaǧ, u yerna d drapeau i yernan ḥala ɣef lfis d Ḥamas d ičumar. Ma yella yella qqaren-aɣ Messali Lḥaǧ d aḥerki, iwacu ara refden annay, le drapeau d-yexdem Messali Lḥaǧ? Nekkni ur nesteɛṛef ara s wannay azzayri. Nous ne reconnaissons pas le drapeau algérien. Nenna-t-id, wa t-id-nini, win yebɣan ad aɣ-yawi ɣer lḥebs, ad aɣ-yawi. Win yebɣan ad aɣ-ineɣ, ad aɣ-ineɣ. Nnif-nneɣ yezwar kulci. Annay-agi aqbayli, azal-is meqqer. Ad ɛerḍeɣ ad awen-d-fkeɣ anamek-ines, lmeɛna-ines. Wagi i tikkelt tamezwarut ara d-mmeslayeɣ fell-as. Xtareɣ-d At Zellal, imi At Zellal si zik llan d rreḥba n le MAK, d rreḥba n umennuɣ n teqbaylit. At Zellal a toujours été le fief du MAK. Ad tili tikli di Tizi Wezzu tettnudum, ad d-awḍen At Zellal, imi ad tuɣal tezzerzir. Mačči zdat win t-id-nnan, neɣ tura anda nniḍen. Annay aqbayli ɣur-s sin yiniyen neɣ sin n nnulat, deux couleurs. Ɣur-neɣ awraɣ, awraɣ d taqbaylit. Lukan ad truḥem s amezruy, ttarix, ad tafem tagelda n Kuku, le royaume de Kuku, ad tafem tagelda n At Ɛebbas, le royaume n At Ɛebbas, ad tafem daɣ leɛrac akk n tmurt n Leqbayel, sɛan annay, un étendard, annay-agi-nsen si zik d awraɣ. D awraɣ, tikwal rennun-as akkagi kra n yetri d azeggaɣ. Awraɣ-agi d taqbaylit. Qqaren ay Azwaw s umendil awraɣ. Azwaw d aqbayli, Amendil, mačči d amendil-nni n tlawin i d-lhan. Amendil d annay, d le drapeau. C'est l'étendard awraɣ. C'est-à-dire kabyle au drapeau jaune. Taqbaylit si zik nettak-as udem d awraɣ. Acimi d awraɣ? Awraɣ di teqbaylit d tafsut, d tilelli, d ayen akk yelhan, tamendit, c'est le bonheur. Awal s wayeḍ, akken ad d-yali yiṭij-nneɣ. Mi ara teḍru twaɣit, akken i yeɣli yiṭij-nneɣ. Ulac amedyaz di teqbaylit ur d-newwi ara isem-agi n yiṭij. Kker a mmi-s umaziɣ, iṭij-ik yuli. Ɣef wayagi, awraɣ d asirem, awraɣ d tilelli, awraɣ d tamendit, c'est le bonheur, neɣ tanekrust, la prospérité. Akka i tella di teqbaylit-nneɣ. Azegzaw d tilelli, le bleu d tilelli. Syin d afella ad d-tafem azemmur. Nessaken-d yes d akken tamurt n Leqbayel tcudd s azemmur, imi azemmur d azamul n tdamsa-nneɣ, c'est le symbole de notre économie. At zik-nneɣ d azemmur i s-iddren. U azemmur daɣen d azamul n tezmert. Ma akken i yiwen ad ak-yefk Rebbi tazmert uzemmur, n tzemmurt. Azemmur, yenna-t-id yiwen umusnaw di ṛṛadyu n teqbaylit, alammer tamurt n Leqbayel ad texdem azemmur akken i iwata, ad as-d-issekcam ugar n umelyar n euro i useggas, plus d'1 milliard d'euros ad as-d-issekcam. Azemmur, ula d Dda Lmulud ihder-d fell-as, mačči kan tadamsa, ar ɣur-neɣ azemmur d tazmert, d taqbaylit. Syin d afella ad twalim yella aẓa amaziɣ, le Z amaziɣ. Wagi i wakken ad d-nessiken belli nekkni s Iqbayliyen nettekki di twacult tameqqrant umi qqaren Tamazɣa neɣ Tamaziɣt. Ass-agi, mi ara d-nini laẓa-agi amaziɣ, yis nebɣa ad d-nini, ur nettekki ara deg umaḍal aɛrab, di le monde arabe, ur nettekki ara deg umaḍal nniḍen, nekkni aẓar-nneɣ d amaziɣ, nzux yis u mazal ad nzux yis. Nefren azeggaɣ i wakken ad d-nini dakken aqbayli d win ara yettaken idammen-is ɣef nnif-is, ɣef tlelli-ines, ɣef laṣel-is akked tmurt-is. C'est le patriotisme. Ad twalim dagi, yeffel-d uzegzaw ɣef uɣraɣ. Mačči kan akka i d-fflen iferrawen-agi zegzawen ɣer uɣraɣ. Wagi nebɣa ad d-nini belli ur tezmir ara ad tili teqbaylit ma ulac tilelli. Ma yella ur d-yuɣal ara ṛṛay gar ifassen-nneɣ, ur nelli ara d ilelliyen, ur nelli ara ɣer yiman-nneɣ, yiwwas ad nenger. Taqbaylit teḥwaǧ tilelli. Taqbaylit d abrid n tlelli, a win ur negzi gzu. Akken s-yenna Ferḥat. Dagi ad d-tafem d awraɣ i d-yeflen ɣef uzegzaw. D i wakken ad d-nini belli taqbaylit d tilelli. Win yessefraken taqbaylit, yessefrak tilelli. Taqbaylit akked tlelli ur tezmireḍ ara ad tebḍuḍ gar-asent. La kabilité et la liberté sont indissociables. Azekka n teqbaylit di tlelli i yella. U azekka-nneɣ d tilelli, mačči d ayen nniḍen. Dagi, nxelq-d ayen umi neqqar tissulya, un mariage gar teqbaylit akked tlelli. Il y a un mariage entre la liberté et la kabilité. Taqbaylit ur tezmir ad tili mebla tilelli, tilelli teḥwaǧ-itt teqbaylit. U aqbayli, anda ma yedda, kra n win yettnaɣen ɣef tlelli ad as-yefk tayet. D wagi i d anamek n wannay-agi. Ur d-yeɣli ara seg yigenni, mačči d aqeṣṣer i nettqeṣṣir s temsal. Ass-agi, ilaq ad nerr di lbal-nneɣ s wannay aqbayli, s le drapeau kabyle, nebɣa ad d-nini i ddunit merra, nekkni d aɣref, c'est un peuple. Nebɣa ad nesɛu awanek-nneɣ d ddula-nneɣ. Nebɣa ad nidir di tlelli. Nebɣa ad nili d nekkni, ur nqebbel ara win ara ɣ-ibeddlen isem neɣ win ara ɣ-ibeddlen udem. Agad-agi i yettnadin ad aɣ-kksen annay-agi nneɣ anda t-id-nettawi, acuɣer? Ẓran belli annay d azamul n tnaya. Le drapeau symbolise la souveraineté. Mi ara nessali annay aqbayli, d asurif.